should, but I don't wanna fall. I know with you I have to learn my lessons. You go up when I go down. You see clear when I go blind. When I fall hard, you turn me around. Oh, and you go up when I go down. You see clear when I go blind. And oh, I hope you always be around. The show is over. Now you finally know it's you and you only. So hard trying to show it. Give you my all. Promise I'll be good. Waiting for answers, but now it's up to you. Now it's up to you. Waiting for answers. Now it's up to you. Waiting. I know that I've been going back and forth. I know that I've been leaving you with questions. I know I should, but I don't wanna fall. I know with you I have to learn my lessons. And you go up when I go down. And you see clear when I go blind. When I fall hard, you turn me around. Oh, and you go up when I go down. やっぱりこの鉄板は買って正解だったね。帰りなんか満足する。一応今日は、ガーリックとニンニクの芽、あとは、豚のバラ肉を焼いて食べようかと思います。で一応このね鉄板は南部鉄器さんのピアットという、鉄板なんですけど、フライパンなんですが、このキャンプ動画の前にね、紹介動画上げてるんですけども、興味のある方は概要欄にリンク貼っておきますので、よかったらチェックをしてみてください。サーロイン。
うまそう。待って、このナイフがものすごい切れるのか、肉が柔らかいか。もうね、ナイフが肉を噛んでるね。全然うまそうなことじゃない。おすすめのヒマラヤ岩塩。じゃあこれでいただきます。いただきます。くせ。一番ちょっと真ん中からもらっちゃおうかな。いただきます。柔らか。柔らかこれ。めっちゃ柔らかいよね。やばい。柔らかい。うまい。そうか、キャンプってこんなに楽しいのか。はい、こんな感じです。ピンときてます？めっちゃ柔らかいの。ほら、簡単に歯で噛み切れる。これわさびあってもいいな。わさびでもいいの。美味しそう。わさびいいね。いいでしょ。とりあえず初キャンプで、まあもう夜もくれ。今んとこ順調じゃない？まあまあそうね。まあ雨ぐらいだよね。ちょっと雨が。とりあえず今なんかあれ忘れたとかないもんね。ないね。で到着してからさ、もうビデオ3本目なんだけどまだ一向に酔う気配がない。後でガンってくるんじゃないの？いや多分ね、汗で出てる。じゃあ普通の水も飲みなよ。Feeling so small, watch the clock ticking off the wall. But tonight I'm letting it go. Spend my coin for sure. I'm gonna be myself, or I could be someone else. No one's stopping me now. I'm gonna skip my breaks, I'm gonna make mistakes. I just wanna feel alive.It's just what I do when I'm out, so try not to hold me down. Feel alive when I'm in this town. Look at those beautiful stars. I wanna drive a faster car. Nothing can break me, no, no, nothing can break me. Try not to hold me down. Feel alive when I'm in this town. Look at those beautiful stars. I wanna take a trip to Mars. Nothing can break me.No, no, nothing can break me.牛タンにはレモンのこういうのはついてない。本当だよね。でもさ、まあ思ったよりここは虫いないよね。いる。雲は確かにいるけど、あ、そうか、これさ、岩塩と岩塩じゃないので見る。
ついちゃいそうだけど。なんか来たなんか来た。いただきます。岩塩プレートでタン塩いただきます。しょっぺ。片面だけでいいって言ってたのそれは。あ、そうなの？うん。しょっぱ。これでちょっとでいいのかな、塩は。よし。じゃあ、今日はね、このタン塩を食べてシャワー浴びて寝ます。10時に消灯なので、まあ今9時前なので、ぼちぼち片付けして寝ます。ではまた明日。おやすみなさい。Middle of the road, it's just the feeling of a distant melody I know.